Pourtant a neeɓi. O dañiina ɓernde. Min na sikkude ñan hara ko Fatunde waɗi ley ga. Enen ko fii ngal ɗoo tun wonɗon lan hawjinirgol nii. An a faamaali, sa anndu no fii ngalaa ka woni men naɓude ɗon, naa no wooriranta, ñan a neeɓi. Oh, mi sikku on gayni ndaarugol arane majjum. Men gayni ndaarde arano. Awa, wo nelan onon ko tawɗon ɗon, debbo e gorko ko hombo ɓuri ƴoyre hakkunde mooɗon? An tigi ɗa anndi ko debbo on ɓuri ƴoƴo. Ɓen nay tun gorko no ƴoƴi, kono ko fenaande. Ko debbo on ɓuri ƴoƴo. On kadi. Allahu akbar. Awa, ɓay ɗum min kadi miɗo anndi huunde wootere. Ngal seedewal ngal mi addani on ɗoo, ngal ɗoo, ngal giraataaki sakko ngal bona. Si wonii on ndaari, on seeditanto hoore mon ko wujere ƴoƴi woo ko tuuboo ɓuri. Ari taroɗa perdide men tan, a addi ko men inni a addu ko, jooni ko lutti ko accu men ndaaro. Si on gayni ndaarugol, min kam mi prometi on, on nodday lan wowlon hay fii ko yaltaade kon feƴƴude. Hakke ma, sabu on ñam onon tigi ɗon tourna yeeso so jeeji. Awa, ɗum ko on kam. A golli, merci pour le déplacement. Merci. Merci, grand. Wattani en non ñande, min mi hawjino tagu men on kadi. Ñam an a woora, yakko. Awa ɗo en. Eh? Awa miɗo humpa suite. An a humpaaka no min mi humpiraano. Ba debbo. Waɗu en. Awa ɗoo non ko yaa fankundaare, ngayi fuɗɗike. Kañum. Ɓay ko weli, kono ko muusi. Jooni, pour l'argent, je suis pas prêt ici. Anndi mi addataa mbuuɗi an, mi waɗa ɗo. An tigi a yii suudu no accitori ɗum ka. On va aller ensemble ka banque to. Je vais prendre l'argent. Ok? Oui, allô? Ça va? Kamba? Ay, ko Alpha Omar Dramé. Dramé? Quel Dramé? Dramé on, mi annditaa mo. En foti e restaurant ni quoi. Aha. Après, comme hari yimɓe ɓe no ɗuuɗi moƴƴa, lande ma numéro ma on, jonnaa la numéro on quoi, mais donc, ɓay non neeɓiti tawi téléphone an on, mo yaniri lan, écran on no manni numéro majjiri lan few quoi. Ɓay non hannde ni numéro men ma, inni mi nodde quoi, sara. E restaurant fottuɗen? Ah. Ok. Ah. Ah, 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 mi annditi. Ah, ok, ok. Bon, anndi min ko États-Unis mi wonno. C'est 2 mois depuis mi États-Unis mi ari. Wow, États-Unis. Awa, ko tooli moɗon. Est-ce que non e waawi yiidugol awa hannde? Parce que ko 3 jours down ko ɗon mi waɗata, mais taga en yiiday quoi, mi waɗa. 3 jours, problème alaa, si ɗa faala hay jooni en yiiday. Non. No jooni waɗiren kiikiiɗe. Kiikiiɗe, est-ce que watta awa ka lansara? Ka 16 heures ni, parce que kiikiiɗe no neeɓi. No alansara, no waɗiren kiikiiɗe quoi, à partir de 21 heures on. Ah, problème alaa. Merci beaucoup. Na hanti appel ma. Ah, merci. Ouais. He. Debbo no ƴoƴi. Jooni si ɗa ɓe États-Unis noddataa lan. Himo yiɗi mi ɓuri goreejo am, mi yeccii mo. Soko an wara. Jooni. Min jara yo. Awa he. Ɗo ka kafen si grataaki. Mbaɗi muybi. Kono ɗa woltaade ɗo an. Ye. Karande ka daronki ko fa mbaɗi ɗo. E biya yalla nge. Min e. Awa hannde jaari ma welti. Ƴettu an taw ko no feƴƴinoyɗaa to? Mi yahan ma. Mi yidan ma e payngal ngal. Wowlu kadi. Mi yehi. O ko ma men kenta goreejo am. Kenton? Kenton? Kirelle waari faabaali. Ka sikkude ko ɓen genre ɓe o yiidi. Kono ɗa anndi la. Min ni mo milan tuuni no naatiri ɗo, no yaltiri ɗo. Ee. Laaɓa ene ñande o ñande ɗo yire. Ñande wo ñande ɗum taƴata ɗa anndi. O yetti haa wuroki mi maɓɓini nde ɗo mi accini nde liƴƴi ɗo. Janngo, janngo ɗo si ɗa faala vérifier. Ndaara compte an Orange Money. Naa ka sekki de, anndi min ko mi watta kon ko terre à terre. Orange Money. Naa de ka wundu. Hey. Naa ka sekki. No ka debbo yonɗo. Hey. Moodi e weli hannde kadi. Awa sabbo non mi yeeto ma. Hiɗa anndi min Jaari Ba ko mi debbo muybuɗo. Mi okkorima seeɗa. Abba mi anndi kono mi heɓi. Européen hunno noddi lan ɗo téléphone. Ko appel makko on jooni ndaran ɗo. Appel makko min e makko gayni yewde wo ko mo faala e ma yiido. Mais mi annditaali mo. Kono mi nata mi annditaali mo hammi perda. Ina anndi. Ko ko mi yewna. Ko goonga wonɗa? Billahi ko goonga. Anndi en sinday e welay few. Nema e ina anndi lan. Si wiyay mi ɓiɗay o ɗe e dow. Anndi, anndi kore janngo min naa ko ɓiɗataama kongo e ma pini lan. A faami? Si tawi ko goonga makko o woni, min ko ɗon ɗon ma pini lan. Hiɗa anndi ɗen anndi tagaaɗo. Si mi yehi mi tawi hina vrai jo. Hoolo lan Faatu, ko min Jaari. Ta huto. Ko mi debbo yonɗo. Nana weddito de. Hiɗa anndi ko haalduɗen kon ka. Ɗo ko memotaako ko complet mi faala waɗan ka. Oh, ko complet, premier rendez-vous mon complet, itti ɗum fii Alla. Hari mi anndita. Eh. Faatu. Hey, ko mi sanso nani. Hannde he. Ɗo. Ni gore jo. Hara sa wucci taw soy ma taw. Hiɗa anndi ni miɗo ɗo. Forme on no ɗo. Yaw, yaw sa joɗa tinnoto. Ko ɗo mo taw hadduno ɗon a yahay. Ɗum koye o inni nani 19 heures, kono neeɓani min, ɗum koye 17 heures. Waɗu law, latu ko law. Kadi wuli ɗo. Waaw! Woni o welo. Woni heɓori o ɗi weli. Ko mi jokkuɗa e o téléphone? Aya, ko honno fii programme ma on? Parce que en jooɗike ɗo haa depuis l'heure on mboyɗi. A jooni togoya ko ɗan ɓayna fii commande to ɗo ñaametee mara buuɗi. A sabba to client. Yo garal démarche ko moƴƴa moƴƴa. Libanais jo ngadduno 100 millions ji ɗi mi alano mo. O adduno ɗin non. On faami. Anndaa kadi e tuma to. E sinon, ɗum kadi fayde marché makko on no faible seeɗa. Ɗo fayde ko ɗum ɓurde marché ko tigi, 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 tigi. Pampers no marché no moƴƴa. Non, ɗum ɗon fewndo laggiri no marché. Voilà. Pampers, bref, ça c'est good. Ɗo kadi mayonnaise kadi Alpha on. Yo kadi marché. Ataya on kadi, on anndi assurance, yimɓe ɓe no jiɗi ɗum kadi moƴƴano. Assurance. Ii, ɗum ɗon kadi marché no moƴƴano. Non, si mi yillitike ɗo Dubai, Pampers on, mi ɓenday. Voilà. Mi waɗay ɗum, mi waɗay ɗum deux conteneurs. Parce que ɗa anndi min ngal si janngo ko ta hoore teppere. Jokka ngal ya, anndi ko ɗum waɗata en. Ɗum waɗata en de, fii Allah sa ɗo dila, respecta an hewte ka suudu. Na respecta mo, depuis ɗo on boya. En jooɗike ɗo ɓuri 2 heures de temps. Ko araali haa jooni, sa noddi walla ma. Sa o noddi o fiya, o so arata min mi yaha. Parce que min naaka, min na menen ɗo maɓɓe boya. Ko nafay ko anna. Mira on kadi ɗo, ko mira on kadi. Non, ɗo le problème c'est quoi? Mi hakkil. Waɗa liste. Kala ko annduɗaa marché. Parce que ko client on, on e ɗaɓɓude taw. Client on woni ndaar. Kala annduɗaa no marché, waɗa sélection, mo waɗana, mi lansa commande. Pampers on kam mi haalanii ɓe, ɗum ɗon deux conteneurs aray. Voilà, eɓe ɓeydi. A faami? Voilà. Voilà, ɗum ɗon problème alaa. Kala ko annduɗaa marché, waɗ ɗum liste on. Min, si mi yahi Dubai, mi fait ça. Chocolat on kadi. Ɗo kadi soode no moƴƴa. Chocolat on kadi. Non, ɗi maaroji rouge. Ɗiɗo, ɗiɗo kadi marché moƴƴa non, kono ko ɗi zone ɗiɗa marché makko on faible seeɗa. Ka. O yii, ɓuy on anndi o goɗɗum hara guɓe ɗen no ton. Surtout e ko nanngitata e ɗuma ko Bangladesh on kadi. Ɗum no marché moƴƴa no jama on yiɗi ɗum fof. Bona, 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 tan. Voilà. Ɗo haare kono accino ɗo lanɗo ni, ko min kadi tawti ɗo. Problème o fus alaa ga. Non, non. Oui. Billahi, mi aru haa cimenterie ka Kalifour. Embouteillage on ko ɗuuɗi kon. Oto an on pneu nden ukki ka fossé wol ɗon nde fetti ɗon. Ni, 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 meɗen darii ɗo. Tawi ɗo ko maa mi sooda pneu si mi buusay ɗo. Fii Alla sa bela. Menen men habbi ma, haray kay men yaw. Non, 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 miɗa yahude. Ko no heewi. Franchement, aɗa anndi nda jus. Ndaar ɗo. Ko ɗum parti. Ar ndaar. Ça, c'est ton cas, sinon. Non, c'est bon. Oh, c'est bon. Ah, non, kay, sa inni kasi ko janngo kadi aray, pas mal. Ɗum non kay, jooni aɗa waawi fottude awa janngo. Ii. Awa, abbola, abila, mi nottate jooni nani, abbola. Honno? Awa, sabu mi ndaara yeeso na. Allo, allo, patron. Patron, hey, kono miɗo. Hey, wo oto makko on hino tufi. O wolataano ɗum law bi joɗɗen ɗo. Anndi ko bi. Non, Yalla, ah, muña. May. Si anndi no arata, o wolataano. Ah, may, ah, woodi mo kala heɗa e malheur de. Ani min an soodugol on mo patron, miɗo yahude, mi yaha e jooni patron ka suudu. Awa, awa, patron. Awa. An gani yarde ɗon, ndaari non 5 millions. Jonna lan ko ala, on ɗo naɓude paykun an ɗum ɗo hôpital. Awa, awa, patron. Miɗo yahude jooni. Sikkude kono tun ɗaɓɓata rewɓe. Patron kam memuɗo o mi memay. Jokke. Min ya walla mi ba 5 millions. Libanais, wallahi. Hello. How are you? I'm fine. And you? Yeah, my brother. I'm fine. At business. All right, all right. Okay, thank you too. I want to call you, huh? Okay? Okay, bye. Voilà, patron, min ni. Ɗo non, ok, ɓay woni surprise. Allah naɓuno to jungo fayde ko yahata 6 millions to no versifi maaki. On faala lan ala. Non anndi si ɓay ko ɓay woni fii 5 millions mi wola ma fii mo. Min marchandise mi haalnima kala ko yeeyuɗa waɗu liste on. Kala ko lanni, lanndo lan. Moi je vais envoyer. Mi anndi kono ɓay hari mi naɓi ko ɗum sabu ɗum no waɗi. Eh, fallait me dire. A haalnay lan. Ko goonga. Kala ko watta nder ɗo min nima. Ko mi accirma ɗo ko yeeyugol ngol. Si stock lanni, tu m'informes. Je pars, j'achète les produits, j'envoie. Ko goonga. Jooni ɓay non hari mi naɓino ɗin no mi acci. Non, mais ɓiɗɗo an on no nawni. Il me faut les 5 millions. Il me faut ça. Iwa, ɗum miɗo yiɗi ɗum, yo ta kam prévenir. Jooni acca jooni janngo mi noddoya on. Mi wona woni ɗo janngo jooni mi noddoya on. Téléphone. Awa, awa, yo jaram. Jeeri was ko magasin ma. Kala ko manque, min fot. Faami. Je compte sur toi. Ɗo to haala nan. Joni ka téléphone. Min maane, sa ari a taka nde saare, a sonjoto vrai. Oto no metti jogingol ɗum fuu. Nini ko waɗɗo law wonde ko mi acci on ka suudu. Ko ɗum woni jooni mi jaɓataa jindugol ɗo, parce que embouteillage ɗi ngol ɗuuɗi kon. A yahay haa tawa he. Ñande mi ari Kosane, mi faalaa ƴettugol tekkere on ɗon kan. Depuis ɗum mi décidi. Conakry koye wonɗa, ina ka iwruɗaa ton. Mi yami ka ko honno, hay inɗe ɗe mi anndaa. Conakry de ni, embouteillage on ɗum ɗon ata haala fii mum, si ngal hara e yemme mum. Ko ɗum jooni. Jooni mi ndaara si mi heɓay moto rapace. Mi sela affaire o few. Min jindutugol ɗo tan ko sara ɗo, ɗum ɗo, ɗum ɗo, ko fekka. Ñande, sina min kadi, sabu ɗum hara mi arayno, mi tawma ɗo, mais impossible. Billahi sina. Way kon, indaade quartier mum ko konto. Anndi ɗon, anndi meɗen mari système gooto. Si tawi woni men déplace, men ngaɗi exemple lagi ko goonga ko goɗɗo ko woni o koni ko ma o fija. Mais sa fija yara ko moy, sa heɓi gooto moy kala ko jokka. Faami. Kala ko men tun jokkata. Min ko nde lagi non ɗo. Fiya mo fima. Si mi wuuri hanni ko min tun jokkuɗa, hara mi anndi moy bangal ɗo ko. Kono ɗon nena yetino langue, ene ko mi jiwo moy buɗo, mi wuti tun hoore. Ko fottindi men enen ɗiɗo, ko moy ba moolanaɗan. E mi yami e lutti ɗi. Wow. Ami nene. Anndi min ka non de ta hulu safe. Nene ko. Nene mo ala. Kono re. Kono no ina ga. He, jooɗi fiya. Awa kala ina na ga. Bébé am, mi yami. Ay. Mi laɓi e hunduko makko. Ay, bébé am, jooɗo. Ouais. C'est comment, ça va? Ça va, tu vas bien? Oui, ça va. Allez. Oui, ça va. Ah, yewti e jam? Alhamdulillah. Kono fewni? Ça va. No welde seeɗa? Ah. Sina ñande ne joƴƴinaa men ɗo, mi habbi ma, mi woni. Ay, koye jam. Non, en fait, anndi Conakry ɗo, il y a trop d'embouteillages. Donc, c'est pour cela, mi retardi nde ñande moƴƴa quoi, parce que j'étais à Cosa. Mi wata sifaade, franchement, ɗo no metti jindugol quoi. Mais anndi ɓay ko ni. Voilà. O taali. Awa. Bienvenue. Ah, ok. Eh, jiidiraawo. Innde ma nden ko honno? Ko honno inna ma yaade? Hey. Allo, Ceerno. Min ko an woni ñalaaɗa. Ko honno inna ma yaade? Parce que mi Ceerno, min mi wowlantaama, Ceerno, he. Lagina no weli. A anndataa noon Lagina no weli haa sa ari. Hecciti hanki mi yahan ma Laɓe. Ani depuis mi ari ko hecciti hanki mi yehi Laɓe. Mi yamma ɗon jiwo. Mo haqqila ha bokko yor min nay ko Mariama. O bâtiment lele joro ka mi wonno ɗen ɗon. Hiɓe nandi ha ɓe nani nan ko ɓe nata ko mo kala tagi ton fof ko ɗiɗo ɗo tagi. Sabu na jama on nandi. Billahi. Non, ko ɗum, non, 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 saka on mo ɗo, ɗo tan saka je. Voilà, voilà. Non, jooni, hey, otooje ɗen ka parc. Mi wowlanii paykun kun. Cette fois-ci, si tawi ko pagay wono non, min, so yii miɗo addude ɗum ɗon, ko fii ka ɓe heɓa dépense. Si wonaa ɗum, min, je m'en fous, haaju an alaa e Lagine ɗo. No e wata yewtugol ɗo, kam ɗon ɗon ila occupé jooni e yewta e kikiɗe. Ok, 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 awa. Ouais, ouais. Ah, ma chérie. Eh? Bébé, a wowli ɗo haala kan ko goonga. Ah. A sikkay, a sowtu haala kan ka hunduko a wowluɗaa. Alla ko ɗiɗo ɗiɗo tan ko yiɗi. Parce que hiɗa nani tan ala ni goɗɗo. Eh! Ko kele ma nani. Ko waye ina kele ya fes. Kono himo nannditana lan e jeune ka quartier men mo ɗo ni. Ko wallahi. Eh, oɗo ko Ay, min kadi. Ñande Laɓe wala e jiwo ɓay mi yimo, mi aru haa mi mbaɗi, man tuno juuɗe hannde si a mbaɗɗi ɗe sikka ya buusamɓe. Ko ɗum jooni hannde a yiɗɗa goɗɗo, tawi ko mo anndunoɗaa dès que o araali o, ko ma o moosi. Aɗa anndi tinaa ko anndunoɗaa o few. Illa hinaa ɗo wonnoɗaa. Min. E arde wonɗaa. Mais ça fait 10 ans mi alaa ɗo. Eh? Ça fait 10 ans. Ana naa ko ɓiɗɗo maa ko mi o yi, mi ngal ɗum. Mi faami. Bon, mi anndaa ɗon seera joom ɗon ko ɗon kadi. May ñamiro e gas, no woɗi kay to ñamiro. Ah, bon. Kono est-ce que taw o jokkaa ɗon? Eh, mi yalla. A joom ma? O waye, ko men ni ɗo woni. Ii, sorry. Eh, bisa, bisa, ko bina mo. Yalla. Aha. Way. Bébé. Mon cœur. Comment rien de la changer mon cœur. Tu as quoi? C'est comme ça, quoi. C'est arata ñalawɗe ɗen fof ara on kino welti quoi. Dis pas ça, arrête, s'il te plaît. Ko ɗum ɗo woni, tu as quoi? Ça fait ko entre men quoi, na ko ɗum, ça fait ko Qu'est-ce que j'ai fait? Ko ɗum mi waɗi? Hein? Allez, vas-y. Est-ce que tu as réfléchi? Parle-moi, qu'est-ce que j'ai fait? Mais est-ce que tu as réfléchi? Faut bien réfléchir, s'il te plaît. Attends, a wolantana quoi, parce que min mi wayatano goɗɗo wondi hakkunde men. Sa inni c'est à propos de nous deux, donc mi maaboto quoi. Ko ɗum mi waɗuma? Qu'est-ce que j'ai fait? Ko mi luttu tun haalde, anndi min mi yetti o toragol welataa. Toragol welataa. Dandi ko ɗum waɗi. Ko nanngantata goɗɗo fii o walle, ko si tawii hara o alaa feere. Min mi yiɗaa toragol, sago an ko ya jonna. Min mi ronkata ma téléphone. Ah, walla. Écoutez, Marco mo faala. Walla Marco mo mi yiɗi, woni en ɓeyda tun téléphone yo. Hara si mi konti mo jama on. Kadi. Ko ɗon tun. Anndi ko ɗum woni fijundaaru, ko ɗum foti fijundaaru bari. Ko nduya liɓa, nduya liɓa. A faami? So tawii noon ko nduɗaa tun liɓude nduɗaa, haray wonaa e fijundaaru ɗum de. Façon kay de ɗon. Ko goonga ma, kono ko ɓe kadi. Mi haalanii ma, mi haalanii ma, mi haaltanike ma ɓaawo laawol. Min ma min ko an jeyi lan. Kono hawja, hey, goɗɗo raɗorta ndooru mum paɗa. Min ko an jeyi lan. A ko satti ɗo wo, ko satti wo, ko neeɓi wo, ko mi arte kadi haa ka ni koye ma. Ɗo kono hawja. Min mi wata toragol daga. Sago an an kadi ko ya yi'u ko waɗata. E ma ko fii ɗum ɗo. A faami? E ma ko fii ɗum. Jooni ko mi faala. Accu jooni janngo. Janngo mi sodan téléphone. E ɗum wiya ko golle ga mi soda téléphone. Mi après mi nodda ma mi jonna ma. Janngo no woɗɗi few. Anndi jooni ko mi waɗi o téléphone o mo joojiɗa o no wela mi jonna mo ɗo. Oɗo. Fala ɗum resen. Ii, oɗo no wela mi. Wela janngo ɗiɗo. Ah, papa. Oh, min son. Téléphone. Ƴewɗo. Orange on mi gollira mo, parce que mi anndaa ko jokkuɗaa e nder saare. Oo. Non, non. Bisma ko bisam, mi gollira e bisam. Mi alanii ma, min ni ma, min wayi, min mi salantaako ma hoore. Few, few, few. Ɗum alaa hakkunde ma. A heɗataa lan, walla lan a heɗi lawa. Anndi bébé, problème on ko honɗum? Non, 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 pas du tout. Soko, si mi yiɗa wola ɗum ɗo ɗa jibude nane ma ɗe, kirɗa e lam, parce que, anndi ko ɗum. Mais moi, on me dispose de deux fois, ça, je veux pas te mentir. A faami? Anndi noon, si mi fuɗɗike ko 5 jours, 5 jours, 10 jours ji ɗin fof ko haray. Donc, mi indispose to ka début, mi indispose to ka fin du mois. Donc, ko ɗum waɗi. Anndi noon, c'est trop risqué, yo mi indispose, mi gayna tun, on passe à l'action. Anndi, c'est trop risqué ka. Ko fii ɗum, bébé, naa goɗɗum, billahi. Anndi, mi saɗɗa, anndata. Il y a de ces choses, il faut risquer, hein, je te dis ça. Voilà. Donc, anndi min ka naa ƴettira wa boobo quoi. Parce que anndi ko boobo ɗuɗɗaynete ma boobo waɗete piiji won ton. Ok, je comprends. A faami? Dalaba. Oye. Ɓernde an no metti ɗo mettande. Ko Alla tun anndi tigi. Sa anndi ko paykun kun waɗi lan kon. Paykun on kun? Dalaba. Paykun kun ƴettanoɗaa garantie fii yo mi jonnu mo magasin an on o yeeya. Awa o yeeyay magasin, naa ko woni ton kon tun o yeeyi. Il a vendu, il a vendu tout. Waɗi honɗun? Ete man ba, min ma paykun kun yeeyi ka woni ka nder magasin kun, haa yeeyay magasin on. Ah, mo si a fija on kadi anndi fiya. A tawu fiiji ko tawata vraiment. Écoute-moi, si a la wolande ma, c'est parce que ka ƴettuno garantie. Wondema, ɗa woli paykun. Ko non waɗi has abbo na maɗi ɗi. Say min kadi na lantaade ma fii mum, parce que miɗa anndi woni. Ɗa hooli paykun kun, tellement que ko mi hooli o, miɗa anndi o watta ɗum. Ko ɗum waɗa si miɗa lantaade ma. O watta ka. Non, mi hoolaaki petit o watta ka. Non, peut-être aɗa ko ɗo a waɗi. Sûrement, petit on, il a vendu kala ko wonno ka nder magasin. Ay, ne o ñoƴƴina. Moi, je suis allé là-bas une fois. Mi lanndi mo fii mbuuɗi, tawi ɓiɗɗo an on no nawni, ko mi arno ɗo, mi ala ma fii mum. Ko fii 5 millions. Il a été incapable de me donner l'argent. Mi wawi mo yiide, woni ni jonte ɗiɗi mi yiyaali, mi yiiraali mo yitere an. Jonte ɗiɗi ni. Sina no haalirɗaa ni, mbiɗa sikkude vous êtes d'accord? Jooni non ko mi faala. Ko yo ndaaroy ka woɗɗaa, ka woɗɗaa mo yiide ɗon, haa hollindirɗaa mi ƴettanɗaa mo garantie. Walla lam no yiide. Sina ɗum tu es dans les problèmes, hein. Et c'est ça. Mais Bari, mais hewtal ton ko tata ine là, je suis dans les problèmes. Mais comment est-ce possible que je... Attends, mais attends d'abord. Comment est-ce possible que moi je peux te chercher un homme de confident, un homme vraiment que j'ai confiance, que je, c'est-à-dire, miɗa anndi o waawataa mo waɗde ɗin piiji ɗa. Hay so waɗoyi ma ko ya anndu to neɗɗo no waylo. Si waɗi e anndu naa fii hara ko immorde an woni e waɗde. Comment est-ce possible que tu peux me dire ici, an haray j'ai des problèmes? Comment est-ce possible, mon ami? Mais dis donc. Vraiment raison. Tu sais, anndi ko yewto Falja. Alors, nous sommes dans les problèmes. Parce que valeur de 150 millions, on tigi wata yejjitirde ɗum. Y a pas de problème, ne t'en faites pas. On est d'accord? Min mi ɗaɓɓitay mo kala ko woni. Voilà. Je ferai une enquête sur lui pour le, n'est-ce pas, pouvoir, n'est-ce pas, mettre main sur lui. On est d'accord? Ne t'en fais pas pour ça. Mi haalanii ma, golle maa ko golle an, aanande maa ko annde an. Mi waawi tewtaade, mi acca paykun aray liɓira ma nii tun, o hersina ma hakkunde jama, sabu ne wo on 150 millions valeur on ɗon fof. Non, non, mais man. Hakken ko mi moni, mi tawi mi rew ɗon kisan, ñande mi yawno mi tawi boutique on laaɓi, sey ni mi feeta. Mi waɗu mi yaha fa laɓorde sukkundan, ko ɗon direct mi fuu fembo. Giɗo an on. Chéri, goûte-moi, souffre-moi. Baba. Iyo. Iyo. He, ah, non, hannde mi welaali. Hannde ko ɗum addi mi. Ne. Hannde ko ɗum addi mi. Jooni bébé, ko addi mi na haala ɗuuɗuka. Ɓay an ko a variiɗo fof jooɗi. Allah waɗi a yeeyi boutique on ka wuurunoɗen ɗo. Min le mi mara ka mi wuura, ko an tun mi jokki, lan inni ko fidèle. Jooni ko mi faala, ko ya walla yeeya danki ke mi heɓa ko mi ñaama. Mi waawataa wonirde nii, hinaa mbuuɗi, hinaa gorko kelɗuɗo. Parce que sa nani gorko ko mbuuɗi. Ko sa wallay lan. Sa wallataa lan, jama o yiyatay lan naata mi yalta perdu. Hara hay ko mi ittira kooƴe mi mara. Yeeyi danki maa kin fii Alla walla. Min hay mi heɓii client ko soodata. Ay sakkan o, hannde fuu so alaa ka. Ko mi wiide ɗo fof mi ronki ka fof. Walla, yeeyi danki maa kin mi heɓii client. Déjà yi ko. Ka femporɗaa ɗo, ka femporɗaa ɗo, ay nay pallardi waraani. Si a annduno ko mettata lan ko, ko fewndo ka jooɗɗaa ɗo. Hiɗa metta lan ɗo, hiɗa metta lan, mi yiɗaa ma yiigol hannde kadi. Ka. A faami, a gayni haalde ko acca ko mi jaɓma, ko mi jaɓma. Ñalaande ko woɗɗunde woɗɗunde hewtaala. Ko ɗum waɗata? Wayla inde la metta ma. Ko ɗum waɗata lan? Ɗa yoni waɗaneede. A waɗani lan goɗɗum haa? Ɗa yoni waɗaneede. Bi wondude, est-ce que ay couleur slip ma lan ay? Non, ɗo ko privé. Ko privé. Privé. Na fii gorko o. An anndaa hoore maaɗa. Min mi yeeyi wallal. Kayo mi jokku goɗɗo. Mi yeeya mi walle. Ngasa hay mi jokku. Ngasa mi yeeyete. Yeeya lan. Danno e habbo. Ɗa waawi. Danno boutique. O wondi duuɓi jeɗɗi a meman lan. Kono yeeyirta lan. Ko debbo mo memuɗa ina. Duuɓi jeɗɗi. Gorko mo gaynata hay fuu. Immo yaltu. Je m'en fous de ça. Sa inni mi yaltu. Immo joni yaltu, yaltu. Si junngo ma memi lan a regrettay ko takkaraɗa. Oh. Yaltugol. Imbécile. Fulka way ko wonɗa o ɗum ko haaju. Min mi gayni ko mi gayni. Haaju ma no yandi fii Alla. Oh. Ko hande hewtan ma. Yandi fii Alla gorko koɓo. O gosotaako, o loototaako, hunnduko makko kon hino ukkaade lan, beni taw ko on jooɗaade haalugol ɗo fii Alla. Boutique an heewunoo ɗon, hari mo heewi nder, nder, e nder, e nder, e nder, hannde boutique an on laaɓi. Henanii lan e jaka ko ɓe innata kon. Debbo on ɓuri gorko ƴoyre. Allahu akbar. Wonaa mbuuɗi. Hannde, hannde ɗum ɗo, honno ɗum ɗo, fof no ɗum ɗo aransata lan, fof ɗum aransata lan. Mi maano ɗo valeur de 150 millions ka boutique an. Jooni non, si mi yiiduno e patron an, ko honno min geddata fii ɗum ɗo? O darike o laɓɓini lan haa mi laaɓi pos. Hannde hannde ko hay ɗin lincere ɗo no mettude lan kam ɓorni ɗum, billahi. Hay couleur slip makko mi anndaa, mbii mi wondi haa jooni. Si mi yiidii mo nunno lan ton, hunnduko an ko ñande fiñoy to, hunnduko an ko no luuɓa pes, hino luuɓa fow. Tuuta. Ay, Allah. Kono heɓuliɗaa ɗo, hol ko ɓurɗaa? Faalno yaltude, kono Européen mo noddiɗa mo mo arde. Honno programme an e Kalifa? Kalifa kadi. Kalifa ɓe njelo. Faatuiɗa ɓaawo. Hiɗa anndi ko Kalifa waɗimmi ka makko? A anndaa ka? An, miɗo yiɗi ya yejjitu fii innde on taw. Honno waɗi? O, sel. Woy, ko yaare to. Ko yaare to ngam mi yata. Seydi maa koy, mi hawjiino. Anndi ko honno o waɗi la? Mi anndaa. Hanki mi yehi ka makko o haɗi la. Kono ɗum mettay la, en ɓiirani mo hallaaɓe. Kono tawa. Hay fuy mi waɗa mo kanko perdi. Si tawi o anndataa ko on boni lan min. Min jaari ba. O si tawi o anndataa lan ko on boni lan min, haray mi woocu. O ko ɗum non tun. Awa yeeto mo, mi innu, min mi nelta e makko. Parce que an ko onon ɗiɗo waɗi, min mi nelta ma min kadi e makko. Min mo si tawi ko ɗum ɗo. Mo, to Allah hollindiron haa ñande nde. Min hewtaano ɗon, ko ɗum o luttiri hannde. Ko si tawi no mo luttirno goɗɗum mi moɗo. Ka. Rutta. Eno ngal waɗi e hende ko. Ko puyte to e makko. Bibi an, Allah ya kira suudu hannde koy. Ah, to la woni bi. Si mi waɗa ɗum. Chéri mon. Mi viidi o ɗa oɗo kadi lanade mi viide ma mo la. Ka ɓiiraaki o mi ɓiira. Tuubi yo Allah. Na ko ero. A ɓuriino lan jooni. No selu. Golle ɗe welu. Mi yehi, ay ko ɗum wiiɗa. Et puis mawroyɗa hannde. Mi femboto woni. Femboɗa. Mi femboto. Waɗa mi sofina gasko e beeli ɗa. Ɗi rastaaji ɗo duuɓi nayi fof mi woni. Kono fii Allah hara weɗɗitaaki ɗan ɗi hiɗi rewɓe haa ma. Ka o jasko no feeti fii rewɓe. Hiɗa anndi lan ka. Hiɗa anndi lan ka. Sanki ko. O tawa en, o ɗum ɗo o yiyay. Wala ko yiɗa ɗo ɗum ma ɓe mbaali ɗi. Ɓurlay non ko gooto. Mi tawa ɗo quoi. Problème ni, hannde mi ɓiiray mo. Ɓe jonna. Awa nana. So ari tawa sikkay lan maayande mo hara wonɗo. Hannde min ko kun an kun mi faala. E fii Allah. Oɗo kadi yo ar mi ɓiira mo. O to ɓe gayndi. On ton hay laakara mi faaldaaka mo. Entrez. Ça va? Ça va. Ye, anndi so yiwi kan susta naange. Ouais. Hiɗa e jam? Ouais, ça va. Jooɗo foɗɗa. Non, hannde kadi la welti. Non, ko min ɓuri ma weltaade quoi. Voilà. Mais non, ka min kadi ko min. Non, non, pas de problème. E jam? Min ñan anndi ɗum ɗon no welana. Alors ɗo? Non, c'est bon. C'est bon, c'est bon. Hannde kadi la weltorma. Goreejo ma ngu. No e ɗaar ɗo sani hannde o ya. Goreejo ma kadi kadi. Oui. Nani. Anndi o faalaaka tawa mo ko. Oye, ka kay ni ka école e université. Ɗum waɗi hannde, kadi ɓe mari hannde ko jour. Ko université. Voilà, ko ɗum waɗi. Ok, ok. Ina jindude inutile o jokki. No wayi? Bon, parce que lan peut-être ina monani lan ma goɗɗum goo, faami. Way sa anndu. Anndi mi weltanaaki ma. Anndi vraiment few. Min no wata monan non. Parce que hiɗa anndi, nde ñande ko sakkitiɗa wiide gay ma. Hiɗa anndi, hay jooni mi yaari. Anndi tinnaanna no woni, sa tan no min mi jonnitono ɗum, ɗum na problème non. A faami? Ɗum na problème non. Dani ko. Jam on no jombeede ko min woni maare. Walla si Yalla tan mi hersa. Hata mi on do e pinjo, mi hersa ka. No hersa. Walla de. Hersa na problème. A faami. Mi waɗe ko min ma mi waɗe ka. Mais seulement anndi, sa ari nokkuure a taka, min hersi. Hay si hajo yanno no sabbi ma ɗum ma. Ay, no problème. Mi annda ka ɓe sen soyta to. Ta ka Conakry ɗo. A faami. Anndi kadi ko mi haalan maa ko sayde ɗin mi anndi. Min nal ma hannde min fitawi ko Soudan. Parce que mi haalni ma famille si ɓe yii ko ɓe wonata. A faami. Ma mi nataama e yaw fotte min hôtel. Si min e jooni e yaw ɗo fotte. Non, non, hay min ɗum ɗo weltaala. Ɗum ɗo weltaala. A faami. Ila ñande mi arno ko suudu ɗo mi ɗo. Ɗo e ɗum poosi ɗo. Minen kadi. Oh, non. Ɓe ngal ne, mi yeccataa mo. Mi yaade. An o. Oui. Non, hiɗa wayla weltinde ne. Yo si fara ko goonga yaade. Non, ko ɗee ɗo paɗe mi soodano ma ñande. Eh, ko ɗee ɗo. Mais anndi a taƴii ɗe non heña. Taƴaali. Eh, tiba ɗum. Menen de kuuran alaa, ñaano wuli moƴƴere, lan anndi ko ko wuli ɗo, ɗum no sonndi de. Fadi ono nanndi lan. Ko ɗum min la janngaani. Ɗum gano wuli kadi minen kuuran alaa. Ok, baby. Anndi ko ɗum. Yimɓe si ɓe wondi, ko ɓe laaɓondir ka. Ok. Bien sûr, min ni mi naɓorte ro. Mais ɗa anndi ko sabu ɗum min ni mi naɓorte ton. Parce que sago an woni ko ɗo, woni ko tomba. Kala ko mi lanndi ma, ko ya waɗa. Ɗa anndi non, miɗa anndi piiji gon ton ɗi mi lanndotoo ma, ɗi hara ko ɗi wata la waɗande. Ɗa anndi kay goɗɗum ton si mi lanndike ma, ɓay na bonnere ala ko ɗum no hara na ɗi wata waɗde, a faami. Mi haray faalaani, bibi, ko antu mi jokki ɗo, ko antu mi jokki. Ka! Ha, nandi fii gorko anndantaako. A yiɗa e gorko. O inna ma ko antu o jogi, kono hara on gorko kan anndantaako. Ah, debbo. Surtout lagina ɗo, a tawa yettine. Min anndi min ɗo, min ko antu mi jokki ɗo. So, neɗɗo ko ɗum. Eh, attends. Yo mi mo hoore ma. Waalo ɗa, waalo. Tani min sukari genre ji weltaala. Ok, siga ɗin genre. Kala hay 14 millions, fii marinage am, hiɗa arde yo woy hoore am, hon fii o. Tani kono, min mi ɓuri ma mille fois goy. A faami. Menen Europe ɗo, rewɓe ko ɓenta ko jalla gorko. A faami? Sa e 2000 a ngara tun maƴa e mani de ko tañina go kadi ɗa laaɓi de. Nda mi na n'importe qui mi manoto ɗum. Sa mi ari ɗo combo, nan to mi jokki ɗo. Ha? Bébé, na fi, faamaali woni quoi. No, anndi no, aduna ko illa na mi hallane. A faami? Aduna ko illa na mi hallane. Ay siɗɗo ma, si a wallay mo wallata ma terto. Itte fena non. Ay. Kala yagal ko mi signifie kadi. A terto. Kadi signifie. Ala mo wallata mo sinami ka. Kami, non, mi anndi ɗa jokki goɗɗo goo. Ɗa jokki goɗɗo goo. Non, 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 c'est bon, mi anndi ɗa accita, non. Si la ngarta ɗo hannde kadi, nayi. Mi accita, accita, mi artata ɗo hannde kadi. A wannde anan kon faala kon ka waɗa. A waɗay. A ɓortara a waɗay. Ah, si haala wala, ɗum a waɗay ka walla. Ah, ya ɓorto ɗaara. Ah, ya ɓorto ɗaara, fenna. Yeyi, ah. Paykun, anndaa jemma gooto gayna yawara. Saɗe haa weeɓa. Tron kan heege mo rewɓe no pakkintini ka suudu tan. Tuuru, tuuru. Hannde ko tuuru le. E yaa tuuru, tuuru. Hannde ko tuuru le. Yalla hokkii ma tuuru. Wuuri. Na. Oh. Wuuri. Oh. Patron! Patron! Ay, ari ɗo. Mi alaama faamude. Mi alaama faamude few, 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 few. Parce que min en haldidaa ɗum, aɗa anndi ɗum ɗon. Et puis, ƴetti doloki ma jippinaa kadi. Kono waɗi? Parce que ko hay haaju a yani e ma jooni, ko mi nodde haa mi ronka tawa a alaa ga. Kono patron no nganndi. Ɓe fof ɗo ko jooni ko Messi ɓe ɓurata lanndotugol. Ko so inni Messi on mi faama ena. Kono so inni wuuri tun, min mi yejjitino no gajjino lanndotugol. Ko wuuri Messi awa. So inni wuuri Messi, ɗum ngara mi. Kono so inni tun wuuri, wuuri. Anndi no aray ko. Déjà min nayi ko mon ma wolande ko si ɗum wonɗa lawol. Kono mi waɗi, o nena, kono mi waɗi. Ko mi wi'i. Jooni, la ƴettu ma ɗo golle. A jottaako ka nder suudu. Si haaju a yani ɗo e goɗɗo innugol, addanan ɗum ɗo. An, ça fait, ko mi noddu haa hara mi ronka, ma min tigi mi immo mi déplace o tawa a alaa ka. Non, billa, billa tan tooñan de, tan tooñan, min kay ko ɗon mi yiɗaa tooñeede. Jooni, appel an, hiɗen ka suudu ɗo. Si on alaa ga, mi yaltata. Mais patron, onon kadi si ɗon gaa, wonde mi yaltay, min e goreeɓe wonde min suwa e ballon ko terrain. Kono sabu ɗum ɓe watta lan Messi o. Ɓeydi, ñande on goreejo ɗo ɓen ɗo mi naati suugo ballon, si patron a walla. O walla wawi soyday kay équipe ɓen national. A faala jooni, ça veut dire innugol lan ko tour tour faala e waɗu ka nder suudu an ɗo. Ko a ƴetti lan golle, ka ko min ƴettuma golle. Kon patron an, kon patron mo. O yaɓay lan min kadi mi gollanay. Mais non, si ɗon ko suudu ga, min kadi mi yaltay seeɗa. Si on alaa non ga, mi fijirta yaltugol. Ɗum ɗon de annde de patron o non kadi ɗum ɗon. Ɗum ɗon taw ɗum anno. Yo e boobo ɓeyan ɗo mi ɗa. On, ɗum boobo on ko susta de ɓe ɗo ɗo min tum. Ɗum ara on bana ɗo. Hey, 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 paɗe ɗum ɗa. Ko waɗi? Kadi no anndaa ka sella ko fof may kala. Boobo on patron ma ko mi. A yalti ka yaasi min na ɓen ɓe jom barta de. Sikkuɗo jon patron ko fatta tu wona heɓude nder ɗo. Min omo wonda yiide, mi alaa ɓingi, mi alaa ɓikku. A faami? Ko ɗum mi wowli, non min kadi. A faami? Ko ɗum mi wowlani jamaa. Kono accirta an boobo naata ka nder suudu nerga. Min accirta. Eh, ko min lorɗo ɗo ɓe. Yo. Fii non ka won lorde ɗo ko ya ƴaw ka. Ah, pardon. Kono accirta boobo naata nder ɗo déranger lan la waali. Eh? O wata en fijidata boobo ɓe ngarta. Eh, ɗum kan ni ka yaasi. Ah, département. Anda e ko ɗum façon yimɓe mi addi ɗo ko. Ça fait, c'est ce que je n'aime pas, quoi. Patron, mi moƴƴana lan ɗo 10 000. Sinaa no feere, si mi dampino ma ne. Ka antivol ji ɗo yaltire. Nokkodiri e sa. Attends, je vais te chercher ici. Ça, c'est bientôt. A gayni? Ɗen wondi ɗo ron kala haalande a sella. Kono ni fii ɗum. A nafa alaa ko wondande. A yehi ka hôpital wi? Yusuf, lan noddude ma ɗee balɗe ɗoo fof téléphone. Si mi noddii ma faa min kenoɗaa alaa nande. Eh, kori ko jam? Ɗanni mi waawaa yiide appel ma mi rokka décroche ɗum ka. Ɗo a noon sa noddii lan, so woni coupé woɓɓe kadi noddii dewtike hoore ɗon. Mi yaama liiƴugol moƴƴa, mi ronka faamude. Hiɗa anndi le. Hiɗa anndi le. Hiɗa anndi ko an woni gorko an arano. Hiɗa anndi le, hinaa fii sa annda. Awa, mi arma e yeetagol. Ko addi nden ñande. Ɗum woni mi yehi kala ko kamɓe e langude soriiɗo. Ah, Yusuf a nani. Mi yettaama wonde ko Yusuf. Ka so wiiɗo. Kadi mi sellaa hay seeɗa, ko ɗum mi noddi ma. Ila noddude ma alaa lan décroche. Alaa lan ƴettude appel. Attends, acci non hakke. Mi lanndo. A hooli worɓe fof ko min tun jokkuɗaa? Ñande yiɗunoɗen annduno ka anndaano. Debbo mo memaaka haa hannde, sa memi mo a annday. Hiɗa anndi si tawi ko a reedini min, si tawi na a reedini min, hiɗa anndi ɗum. Hiɗa anndi na mi passe partout. Et puis min ko an goo mi heɓi ittuɗo lan hudere. Ittuɗo lan pantalon an goo. Walla mi nawni, mi sella, mi reedu, walla. Eh. Awa mo jombi ma on tigi jiidoto. Few. Tawi an hay goɗɗo mawlu ma tun a reeday. Anndi ko ɗum waɗi. Min si en fotti suɓu ko wolana lan. A faami? Min ko pagaaji gono to woni mi yiɗaa. An ni ni mo rondi ma kamil ɗo a hoɗagol ina ko mi reedi ma. Billahi Yusuf mi reedi. Wallahi mi reedi. Ko a reedini mi Yusuf. Ok. Problème. Jooni a wi ko mi reedi ma ka. Pellet hiɗa fenni. Jooni non a ko no faɗɗa. Jooni ko no faɗɗa e waɗ. Ko no mi miiji sina mi reedi. Ah, ah, ko ɓiɗɗo ma ƴetta responsable. Bismillah. A ƴettata yo mi avortu. Ka ko honno faaliraɗaa? Yeeto lan. Donc min faala. Mi yeesataaka quartier ɗo. Donc faala ko en avortu. Ah, ndaaru ɗon ko ɓuran ma o, ɓay ko ɓiɗɗo ma. Ok. Amin. Ɓay ni ko ɓiɗɗo am. Ɗum non avortetaake. Gogo sa waɗi. Si a ara mi nan mi humpiti a waɗi. En seedo e wokka sariya. A faami. Seeden e sariya nani haala ma. Nafata ma o sa ƴetti responsable ɓiɗɗo ma o. Haray ɗon si mi avorti sen seedi ka sariya no dagi. Mais sa inni non a ƴettata responsable ko suka no mi noddirma non ronka ƴettude. Ya andu ɗon ko mi watta faale an on choix an on. Mi ne'anay mo hoore an, mi ittay ko min andi ko watta. A faami? Andi min ko ɗum faala ko ya waɗu ɓe faamondire. Si tawi kadi ko sattere noppi, parce que min lan andi a wata inugol lan fiiɗa foppande wotere tun, inna lan ɗum no reedimma, hakkillan jaɓaali. Kono ɓaari ɗo fof nani ko min ɓurɗa suusugol, na problème. Min a to ñila, min mi ƴettay mi, na ella, a faami. Donc, ko yo waɗu de faamondiren. E hoore ɗum ɗon, ɓa haali, min bo bango mi dankoto mo. Na a foftu de. Jooni, na lan préparade fii kaydiiji maa ɗi fii en yaade. À partir de hannde, hannden kadi, mi geray mi waɗa tout possible no iwiren ɗo. Anta non sen iwi ɗo yehi, ɗum non, si Allah walli ma ta ko wima, a, a jippini mi hetti boobo an on, no haray ko ɗum. Si na non kan, hatta mi acca ma ɗo, parce que min on mi yiɗa hersineede, mi yiɗa hersi. A faami? Non ko intérêt ma on ko ɓiɗɗo ma on tun an haajaɗa. Eh, do, an kan sa yehi donc ɗum non kan a jippinoy to ɗum non kadi na sens mo holnaade non. Ta yetto lan fii sens. Awa en avortay jooni? Avorte. Jooni anndi kon en aldi bonnetaake. Mi régulay kaydiiji maa ɗi. Ndaaren feere yaaden. Ɗum kadi ko ton ga. A faami? Soɓe. Ɗum non, soɓe, et puis non, fii ɗum non ta maapino, wota an, et puis wota holluta e gooto. Ɗum woni hakkundeeji men ɗiɗo. Ta holluta e gooto. Ta haalan de goɗɗo de, hay goreejo ma on, ta haalan mo de. A faami? Ɓay non ko reedu ni, reedu ƴuway. Ah, kono e nder yontere mi gayni rangugol ka. Ah, voilà, c'est ça. Jooni min yo mi hootu. Ah. Alhamdulillah, mi neeɓuno haylagol kono hari mi yaasuga. Hari mi fuɗɗike regrettude. Kono Ta hulu, wota bonnu fii ɗum ɗon nder to ɗon. Ilan hoolortaa koy. Sa ne'ira ɗo reedu han mi njalti. Haray en gayni. Eh. Min hiɗa, aw. 5 jours tun haray en yehi. A faami? Jooni mi naati ka suudu. Jowtaade. En ka téléphone nam? Aw. En faamondiri ka? En bonnata ka? Mi Allah. Paykun. Paykun ko welo kono ko muusi. Na jamma gooto gayna. Fatou, haray ko mi yeeti ma kon nde ñande lan nawne. Ko mi reedu. Honɗum? Ko honɗum Jaariw? Mi reedu, mi reedu. Ah. Huunde ko annduɗaa o, ko annduɗaa. Naam. Si goɗɗo lanndike ma, Naam. jento mo. Ɓay mo inni no wuufi yiite, haray no anndi ka mari ɗenngal ngal. Naam. Mi anndii ɗoo piiji buy, hay si miɗo anndunoo goɗɗum, ɓeydii lan anndude. Ah, ɗo grand. Toujours lannaali goni. Lannaali few. Ani ɗo, koye fuɗɗagol wonde. Happii mi gaara. Yewten seeɗa. Voilà. Awa. Grand. Toujours lannaali. Anndi ko ɓenata kon huunde fof ko yeeso ɓuri welde ka. C'est-à-dire, ko wonɗaa yewtude ko nanngi lan haqqille ɗen. Parce que chaque fois a ɓeydoto. Huunde kala ɓeydete. Haray non miɗo woodi e wondi e piiji goo, min kadi ɗi mi anndi ka wonki an. Kono ñande fini weeti woo, teppere maa nde yahay ka nde meeɗaa yaade. Ñande fini weeti woo, noppi maa ɗin nanay ko meeɗaa nande. Aduna on ko ɗum ɓe wiyata no yaaji. Kono e nder ko yaaji kon, hay ka nder suudu maa, no woodi nokku goo ka tippataa tawata hari haa hannde a tippaali. Ok. Jooni ko ɗum non mi faala, accu mi gaynana ma grand. Vas-y. Ok.